Hola gente, ¿cómo están? Señor 229. Como escuchan, otra vez estoy con mi hermanito Lon. Me está acompañando otra vez a hacer ruido. Y bueno, estamos jugando FIFA y vamos a empezar. A ver, carga. Shh, Logan, por favor. Ahí está Logan, por Dios. Logancito chiquitito. Ahí vamos a empezar con un partidito de temporada. Vamos a tratar de ganar, aunque sea 5-0 este partido. Y bueno, vamos a empezar en 3, 2, 1 y acción nomás. Este partido, ahí está. Yo tengo jalancillo, no voy a ganar ni la pelea final ni de un gamer. Ay no, y es el otro. Ahí está Odegaard. No, pasó de largo. Ahí está. Ahí, gol. Por Dios, ¿por qué tiene que pasar tan cerca? Y no ser gol encima. Los defensores que me faltaron: Shrews, Gavia. No me acuerdo el otro cómo se llama. Danilo Pereira es. Como muchos saben, mi arquero es Hits, que ya lo nombré. Un golcito del pelado, va a ser un golcito del pelado impresionante. Como saben, yo tenía mucho pelado antes de hacer el canal. Perdón por la mala palabra, porque dije como saben, nadie sabe eso. Ay no, cállate un poquitito, por favor. Bueno. Cuando lleguemos a los 30 suscriptores, les voy a mostrar a mi hermano Lon. Si quieren aparecer en un saludo, pónganlo en los comentarios. Pongan, me suscribí a tu canal, denle like. O sea, primero que nada, si quieren pasar por acá, por un saludo, hoy descanso, mientras vamos a aprovechar el descanso. Si quieren aprovechar a salir en un saludo, solo tienen que hacer 3 tareas. La primera tarea es suscribirte a mi canal. La segunda es activar la campanita de notificaciones. La tercera es comentar a todos los videos que suba. Y bueno, si hicieron esas tareas, me escriben en los comentarios su nombre y que quieren pasar en los saludos y que hicieron la tarea. Me la cuentan, ¿ok?
Minuto 60 y recién vamos 1-0. No logramos llegar a los 5. No sé por qué, pero no nos dio. Y no sé por qué a los mayores le ganó 10-0. Y a los menores guerreros que le tengo que ganar 100-0, le gano 2-0. Ok. Golazo de Ziyech. Y como dije, 2-0. 2-0. Pan casero. Ok. Como muchos ven, ahora empecé a subir short en YouTube. Tiene bastantes vistas, o sea, no bastante, pero tienen 20 y algo. Ayer tenían 17, hoy tenían 20, 21, por ahí, 22. Otro golazo de Ziyech al ángulo, papurri. Oh, qué golazo, mira el festejo. Casi echó el celular mi hermanito. No hagas eso, Slon, por favor, no hagas eso. Me fui al baño porque tenía ganas de ir al baño, pero ya volví. Estamos acá haciendo ruidito con el Lon. Golazo de Ziyech. El triple de Ziyech. Triplete de Ziyech en el equipo de Deportivo Amistad. Bueno, está por terminar el partido. Ahí está Haaland. Ziyech. Tócate. Golazo de Udega. Señoras y señores, llegamos a los 5 goles, ok. A los 5 golazos llegamos. ¿Saben por qué? Por ustedes lo hice. Por ustedes. Llegamos a los 5 goles. Señoras y señores, terminó el partido y el video. Voy a dejar el video por acá. Suscríbanse, denle like si quieren aparecer un saludo, ya saben las tareas. Suscríbanse para los 25 sub. Y bueno, chau.